Alhamdulillah, setinggi-tinggi syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kepada kita taufik, hidayah dan inayahnya, dapat kita bersama-sama pada pagi hari yang mulia ini di dalam majlis yaitu memperingati Maulidin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya banyak yang telah diperdebatkan dan diperkatakan mengenai mengapakah umat Islam mengadakan Maulidin Rasul, sedangkan perkara ini tidak pun dilakukan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam atau para sahabat-sahabatnya atau para tabi'innya. Maka dengan itu berbagai-bagai tuhmah dan juga tuduhan-tuduhan yang liar yang telah dicampakkan kepada mereka yang mengamalkan Maulidin Rasul ini. Sesungguhnya menghidupkan zikra, peringatan dan ihtifal dengan kita bergembira dengan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah daripada satu perkara yang dituntut di dalam Islam. Dalam perkara ini alim-alim ulama yang telah membahaskan panjang lebar dalam kitab-kitab mereka menerangkan bahawa sememangnya kita ini hendaklah bergembira dengan nikmat-nikmat yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah dalam ayatnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa bi ni'matillahi wa rahmatihi falyafrahu. Maka dengan nikmat Allah dan rahmatnya hendaklah orang beriman itu merasa gembira. Sebab itulah orang yang beriman bila dia mendapat nikmat daripada Allah, alhamdulillah, memuji dia kepada Allah dengan penuh gembira atas nikmat itu. Dan sesungguhnya antara nikmat-nikmat yang dikurniakan Allah kepada kita orang beriman ialah nikmat utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah telah firmankan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Sesungguhnya telah Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat di atas orang yang beriman dengan mengutuskan kepada mereka seorang rasul daripada kalangan diri mereka. Daripada ayat itu bahawa sesungguhnya utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas alam dunia ini adalah merupakan nikmat daripada nikmat-nikmat Allah. Bahkan adalah merupakan nikmat yang paling besar daripada sekalian nikmat. Kerana kita tidak akan dapat mengenal Allah, tidak akan dapat sujud dan mentauhidkan Allah kalau tidak dengan usaha yang telah dibawa oleh junjungan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan demikian juga kita tidak akan dapat mengadakan kenang-kenangan untuk nuzulul Quran dengan adanya peperangan Badar, dengan kita bergembira dengan pembukaan kota Mekah dan sekian nikmat-nikmat yang lain yang kita ingatkan dan yang kita raikan, kalau tidak dengan kebangkitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab itulah Allah Subhanahu wa taala telah firmankan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidakkan utuskan kau ya Muhammad melainkan sebagai rahmat kepada seluruh alam. Jadi rahmat yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan hanya buat untuk bangsa Arab, bukan hanya untuk negara di Timur Tengah, bahkan untuk seluruh alam, daripada seluruh pelosok dunia kepada sekalian jenis manusia. Jadi kalaulah sekiranya kita mengatakan bahawa utusan kebangkitan kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam merupakan sebagai satu nikmat yang paling besar dan paling agung,
Mengapa tidak kita merasa gembira dengan meraihkan pada hari kelahirannya? Bahkan sepatutnya bukan hanya pada masa hari kelahirannya, atau bukan hanya pada bulan-bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamilul Awal dan Jamilul Akhir sahaja. Sepatutnya berlaku pada setiap bulan, pada setiap minggu, bahkan pada setiap hari. Kegembiraan kita dengan kelahiran dan utusan Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan hanya pada masa-masa tertentu, tapi setiap nafas kita. Maka begitulah yang sepatutnya yang berlaku di kalangan umat yang cinta pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu, mengadakan majlis maulid dengan kita memperingati akan Rasul dan kita bergembira dengan kelahirannya dan kebangkitannya merupakan suatu perkara yang sudah diperintahkan Allah melalui ayat-ayat yang telah kita bicarakan tadi. Maka dengan itu tidaklah ia merupakan sebagai suatu perkara yang baru atau perkara yang menyalahi syariat Islam. Tetapi apakah rahmat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke alam dunia ini? Apakah sekadar dengan datangnya Rasul, umat manusia bertambah makmur makan dan minumnya, bertambah pandai dan canggih hidupnya? Kalaulah itulah sekadar rahmatnya, maka semua makhluk pun sudah dapat. Haiwan-haiwan pun dapat makan minum, dapat juga bini, dapat juga tidur sedap. Orang-orang kafir yang tak beriman pun dapat makan minum juga, dapat lagi harta yang berkoyan-koyan. Jadi, apakah rahmat yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tidak lain dan tidak bukan rahmat yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya, untuk membawa manusia daripada penyembahan nafsu dan sekalian syirik kepada penyembahan Allah yang Maha Esa, untuk membawa manusia keluar daripada kesesatan kepada petunjuk yang benar, untuk membawa keluar manusia daripada memperhambakan diri kepada manusia-manusia dan memperhambakan diri kepada dunia, kepada menjadikan diri yang hamba yang sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia tuan-tuan, puan-puan, para jemaah yang dihormati sekalian. Kedatangan Rasul sallallahu alaihi wasallam membawa satu risalah yang sangat besar untuk membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sanggup bertungkus lumus, sanggup menerima caci maki orang-orang Quraisy, sanggup dikatakan dengan apa juga ejekan-ejekan demi untuk menyampaikan risalah Islam, demi untuk menyelamatkan manusia itu supaya mereka berbahagia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu kepada kita bahawa dunia yang ada bersama-sama kita sekarang ini hanyalah sebagai tempat untuk persinggahan sahaja, bukan tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menggambarkan dengan suatu hadisnya, ad-dunya mal'unah wa mal'una ma fiha. Dunia ini dilaknat dan dilaknat sekalian yang ada dalam dunia. Sebutkan apa saja dalam dunia, semua dilaknat. Rumah, wang ringgit, kesenangan, kekayaan,